Ubwansu bw'omugusi. Munchumuligiria na ukwani bonando nsia sobereta simarogoba ya bono chinga kichirane ngo kwaligania asemesa ya mangana mayanya algo kumanyigati yare twabere to kwaliganiria kurwase mambi ya lengentambe ko chinse chigabono chiabono marogoba rituko nelia Jumaine stariki na chibono 19 umutinyokane omwaka bwekiri bubere na merongevere nebere na manga bere ka okolekana nyirabuna emebere eyu yabetege koboro aseli bwa Semu ya Transmara aseka kimiti nyebere ya etire omwaliyo ni gemebere yo yatokire lituko lya lero na manga tukwaliganireti olitoko bwateranera kurwa sumuntu wimanyiriyo igakorokwa Joshua Auta na nchireterane nkorokwa Vincent Onyancha. Na tiyote chake kuruwa sensemo ya siasa uchakera sorongorwa gusia na kumulekera se county ya Kisii. Omusubati Janet Ongera nigonanda se ntundende arokire ganga ya yeyogo chikuiruke evandera goetera se kiama gyaudi emma eliyoko ligekerogo kibo women repase county ya Kisii. Litukolia lero nigaba kakobekerwa masabo obosio bogo chikuiruke evandera yo unomulikito Mildred Mumanyi agotumanya. Inseye tienya tato yoka ilio obochorio banene gokoreka nigo asebono obochorio bokego se nominations asebyama ao bogenderete gokoreka ilio abarai kwenyorera chitigiti chiabo. Oyo koliga ekerogo kyobo women rep Kisii asentunde ya kabere omusubati Janet Ongera nigo lero akolerwa amasabo abene abo ase abarai ao baikirana nigo Ongera abolia abamenyi ba Kisii kumubwatesia omoyiga oyo oragwa no mosike James Ongwae. The late no mosike His Excellency Governor Ongwae. Oyo boli no musata kumusata boli. Oyo mugambyo mto Ongwae atatu bwate toko boka na njibuna Janet akarango mwana tiamo bwate toko boko. Kangombati mto na bwateba kanga na maligango konya koyolera nyomba gaiga ntadigo stoka. Barenga barangi na njibanje mama county agenda 5 tena mama county 5 tena buyamono 5 tena buyamono ngo bakira ngambi yamono ngo bakira ngambi yamono sobwanjani yongo kora iga bali twen story iga togo chikoligie birogo togenda no omorembe. Omugavana James Ongwae nigo ainekia agochikomosira Ongera asekeria teba onyalire kobaga kwenekia amagenderera mange na igo asentunde ya kabere goika aikiranie alia atigairie. Janet is a lawyer by profession. Ono Janet yogakine roko beko de tumubeke na abana bali bande igakiganga are you being fair? Na rocha murabande bagoteba ngatae gwitigiti. Taegwitigiti Janet inkia taegwitigiti baitu tororo roshu alinga Janet na betanyo le tigitoro it's not fair. Kiara she's hard working and she's done a good job as a county MP. So Janet, we wish you the best. May you travel with God and I know that you reach your destination. Chinga kechecho nigo abarai abo baganeirie omorembe korwa ase abarai bande asebo igo bamwakira omoraiwe kiama kia ODM Raila Odinga buyamono ase okumwegena Ongera na komwa a direct ticket ya ODM. We are going to have a serious meeting ya Azimio
because as soon as then the next thing no to a very serious meeting as mio tobora ninga ngakitogo konya umura yoito Raila Amolo Odinga going forward na ende moroche ngonya gwetana nere togo tebanga Nyanza this time otogo waka 100%. Ya kingo Mr. President ndogo waka tikura 100%. Yungo ripoteria egeteseni kia Ndizi TV ilieteliane Mildred Momanyi. Biamono Mildred Momanyi asorobochirwa senjira yoboyekirano bono gotigana nere Mildred Momanyi igotokomerana n'umurikito brand Sagnisena niga agotomanyuna ekyombekere kyaboro kyo university kurensemo yabonchari kamanyakante buna busa ekibonchari University Students Association litukulia lero bono nigo baba bakuruwo bokonyi bwebitamba byobo chenu gochiasaba naboiseke asensemo yabotoro egotoka se wodi ya bumolenda roboti uru asenchira yobekirano Bonchari University Students Association Busa ase entunde yende na inde nigo beso kiana kurobo konywe bitamba byobochenu gose sanitary pads gochia asaba na banyoroka ensemo ya botoro egotoka ewodi ya bomolenda Bonchari county ya Kisi egento kalengana na barobogi ya segetiro nebirengo bya igoro byobotaka ensemeyo egento gekwerera abana banyoroka kwa n'umucando bugotanyora ebinte bibyengencho asabugma bwakira lituko egento kera turubane nonya na masoma abo Store Mbotoro Primary School, twarete project ya sanitary project courtesy of Joshua Nyangwecha Maragia Foundation. Twachagaiga sanitary pads was just a cover to empower our young girls. We've been talking to them. Bana bagokire twabeire chipads twabafundishire gutumia. Ege okonya say the young girls or maybe the poor girls labda some of the girls cannot maybe afford the sanitary towels eyo kubakonya kero twabaleteire the project igaiga nabe kunyara kubakonya ko change their lives as in they can manage to afford it. Project yetu wacha karero yo kwena na sanitary towels tuchasa abana kinyaruka bari maybe bagukina bataranyara gwetendenera gusabanyara kwegorera bitambe byabotenu na butuwacha gukonya igare enare koboria abarayi baito gosite well wishers urwase bimbere baito bali baranyara gotokonya bakore gas 92 tonyara gukora project mwechiga tulichagua Butoro kwa sababu Bomorenda this is like the center of Bomorenda alafu gego uroche lazima tonyora abiska bange bari disadvantaged dokomana tulikuja huko Agaiga twacha mukoye bibia sanitary towel adengwa kerambia mora sekombikia busa sasa tokonya bare kwenya lakini batokonya kasabamente abaseseni Gokwana na Ndizi TV nigo omaraibu aboroki wabo Fredo Mache achikire boygo gocha kyo murobere boko basemya abanyakenyoro bensemeyo anene mono obuye boko molenda umwana omunyaroka korinda obosibole bwae na boygo gotuguterare bikoro byogo cherera abana banyaroka ase birengo binde byonsi mbochiterwa chake project yende ya kurukunga bwatete ya gender based violence as to which we create awareness wasomia abana bamibyo karabaga seiru sebata cheirunse nkibata keroka other than ko report abakwana ba report sometimes mbagwa monto go push elinde banya akienya aragutoka korende aya onsiko agendererete negento kengencho koligereria yarengete umwana mumuranere elikorenda bonsi ase ebirengo ebimo elikorenda na barabo ase barabo ingo reporter ya Ndizi TV ereterane Brian Sagini Isena Biamono omurikito brand Sagnisena sorobochirwa senchira yoboyekirano bono gotigana robochiro matuka mango sase myake menge oburere bwa kansa ni gobere boko basegasigia abanta bango muswati omukuru ase ward ya Kyabonyorwego toka se county ya Nyamiro manyakato na Badisheba ni gabiro n'ubureiro bwaseka ke myake bere bono anogotwara kansa yorobere obutaka bosongerete nke yuboyire ere gotanyara kwanda nyagetari na konyorobo konyi omurikito James Ondieki igatara senkejo na gotwaliganira roboti rokubotia
ime yekenyoro kie engeta kia Wanyaru Ward constituency ya Burabu ase county ya Nyamira nigungumira no moswati Batsheba Komboka Andrew oyoberega kurwara kansa yorobere kuru mwaka wechiri bubere na 15 na isato agantebike kandori jeri wisirini kwarwarirai ngote ibuna togokora kwarwarire bunore ga no tamaite na kwarwari bagantebin kansambugate nigatemire koriyo obugweni ase chinyagitari ao gati yabo ne kliniki Kenya Bikomo Nyamira General Hospital kisirifaro kisigala kisina gukora uche ase nyagitari nene ya Kenyatta imeyo muche o Nairobi asaberire egeka kyo mwaka oyomon twagotomira ogenda libaro na Kenyatta konyo gokora bija genda Kenyatta na wikirabono nigaganiri chibesa chetane tichi milioni 2.5 elyo kweneke buna obwaniribu kegima namenyire Kenyatta Nairobi abo namenyire umwako mugima na rwarigu na koleire wese bakari kuruka chemotherapy na koleirwe na koleiro bana bagante bikuruba na bakore chemotherapy bagante ngokora chemotherapy yingenda na ndibachikuma komo kubaroro be ase enga kintambe oberga konyoro konyi kuru ase abamate na basani buna maslin kerubo oyoro moirio ye akwerera Njasa Maria tangoro kwa maslin kerubo batseba noyo mintonka gaiga oberga kurwara emyaka ngebere iga guchimaega oye emyaka 3 Abere gako na goteba narwarite agachaka rwaka umenyire Nairobi lakini umuchano nororo bwechi besa singenje bune family batseba nere bwekore mugakateyo abana baye nabakemba likonyara ne kenyoro batemire gochanga emichango lakini ntori koikeri na nigo yabere akonkonyore besa gwakana ebili yu ya nyagitari okorora kwaye kwagerera abana baye gusinya kogenderera na masomo abo obogima bokongutwetire kuringa kiyo roje nani ndageraga igoro chiteyo last maybe video andike barwa onyore ndagera muri nabana bamino nyomba emyaka yebere mwana omuntu nero yori kwenda school iya bidite ati school singenjo besa tiyo mwana akwenda school ga uke school na ndura ni uchibesa roje kwenda usendera kwenda kwa musabira ribaga mambi na ndoira ni oneka video tire no kobolia kwa abantu wesoke na kubakonya kweneke buna Batsheba Komboka onyoro okubwena kwa bwango ogosaba gwaito bune kenyoro ne family tware gosabana gaki kamoranje oyo koigweri ogieriga akonyo mungino yasingenja abana baya bwate nabake anyore chibese ichi na matumaini narororongana bakubwena ne namba yanu yoratake gonkonya obokonyi bwe namba yane nigere 0727 014 020 inere namba yana Maria Tambatseba Kwamboka Orobotioro nigo rwariganetiwe amona job bangi nenjena gusomera ngoro kwa James ondeki Ndizi TV Biamuno umurikito James soroboti rwa sinjira yoboikiranu bono gotigana noroboti ruboigo totigera soroboti ronde ruego ichani angemetenye bere ya itire maiga y'abantu barenge asensemo ya Transmara kwanyokirwa nelibwago ligemebere yabereke burete go ikabono asemebere yu yanyarake gotoka litukulia lero emebere yu ebere yaberege koligwa senseme yu aseke getambe konde tukulia lero nigemebere yu yabake toka omubunga oburabu Ben Mumanyi ngekirana boigasa nseme yo asairera enchira berega kubwatira namo na bwatani ao elikone kibuna emibere yo yabeire kegotoka Ben boigoka ukuona kurwa nseme yo garoka na komochumo governor boy county ya Nyamira amono mokonye James Gesami abwagote yabuna mbarikirania mange maiga yogo soase serikali elikonyara kurobo korere ugochia sawa menyibe county ya Nyamira yani kirocho wana bura tokora machia na mabara dokora romun na bali bako tebe bindebyo babere na Nyagarama wabere deputy governor for the last 10 years sio tuambie wamefanya kazi gani yani ngabara ndi asabu ngiga sigendere yani ngabori ngoibono kwete ekinegi oto tukakimbisana sana kutoka hapo nikaenda bunge
Tunaenda bunge tukanyorosana bungeni. Factory hiyo tukasema esiekwe. Na asumu igomo bwa matangase kaunti ya Nyamira omwe msiye kurwase wodi ya Kiabonyoru omanyekanite buna diukyo moti ni ganyarega kubolia bantu kurwase nsemejo kunyara kumubwatia sobo cholyo bonene bole bosio moti ka okwana nigate biro banachikoligerelia mange anase nsemo yobo chenu asokobeke bintu bitakira sinyagetali aho ase wodi ya Kiabonyoru nego chinga kecha tebiro buna okubwatirana na gukora chugusuke wodi ya Kiabonyoru bosio ngasaba igamentre kagote abuna asentunde ya kabere nagendere nechiro chiratarikirania echacha geta sentunde ntangani yoburayibwaye Nelika yo mugute ya gadget na CDF omoshimo beni momai ekere ebinje ibira na county the county gatakanga so a way a clean bill of the balances egere a transit ya ndoba boche county teyigore ba kole tobo baandi roba tuwabele teshilingi 1500 chiko rino beje bintu bitara korugaria igo mutara ngakira chino chini kuburandi ngakitari munyi bana doro. Na omonogeri bwebungene ne Justin Muturi ni gobona teberubune kiama gya Democratic Party kemanye katobuna DP ni gobono kechukubwata na no bwa Kenya kwanza aya ni gagocha mayega ya bwata ni baimebe kiamekyo oikasike gambero na kwamelie nganeyo asekolende bono Justin Muturi ateberubuna ayo na mangana atachigoeta asa teberubuna litukolia nkia committee tenreto kulikia kwebyombe ose registrar political parties ni chikotegere nganeyo abankyo asali no kwegena buna enganejo ne chikonyara wanchirwa eli omubu bwebwatani asomubuli bwa Kenya kwanza. Like all other parties and as provided for in the Political Parties Act, every dispute is first taken to the internal mechanisms of the party, and therefore even when they wrote the letter, the registrar quite correctly referred the matter back to the party. And on Wednesday, when we sat in NEC, we agreed to go in terms of our constitution, Article 28 of the DP Constitution, to appoint what is provided for an ad hoc committee to deal with that complaint which they had raised. And therefore, that is where we are. We have complied with the requirements of the constitution. And we expect that that ad hoc committee will be handling that matter. I think people just, we are in that exciting moment of politics. So what was happening in the parliament was just, people trying to get some bonga points here and there, say this or the other, because I don't think we spend too much time dealing with non-issues. But remember again, those are the procedures of the House. Even when we go back, we still have to revisit the matter, and I may not be at liberty to discuss some of those processes how they will pan out. Na boigo hakero togotigara kumulekera amangana rengete na siasa tomulekero ekero kyobo governor ase county ya Nairobi mubunga Westlands Timothy Wanyonyi oyokuri ekero kyobo governor kurwase bunge osekurwase county ya Nairobi negate birnare no kwegena na chikoire keroge kya sobo choryo bonne bolebosio weterase kyama gya ODM Wanyonyi negate biruna wekera boni ganere bieko betega kobeka masakara weterase kyama gya ODM erikoliye ekero kyobo governor ase county ya Nairobi no nabo murwaniryo ebwange kegima oyubo igokoliye ekero kyobo governor ase county ya Nairobi no mo senator we county Johnson Sakaja oyogo chikoliye ekero kyobo governor goetera somo bwa Kenya kwanza nigo chinga kyecho abagendrete kwirwandra anasuwe yakere koko ase county ya Nairobi boigo ekyama gya Jubilee bekiraboni kankira etia nigo chikoruke bandera yekero kyobo governor ase county ya Nairobi omugavana we county ya Nairobi Ani Kananu nere ni gara sekemina nekyo gyokoliye kero kyobo governor ase county ya Nairobi gati ya bandabange. Kwa hii mchujo mimi siko, kwa sababu kwa chama cha ODM ni mimi peke yangu nili apply kuwa gavana wa Nairobi, na nangojea kesho baba niite wanipatie tiketi yangu tuendelee na safari tuanze kupanga mikakati. Sawa? Asante sana, kwa sababu mimi najua hii safari lazima tuende mapema, si ndio? Tuanze mapema, tuanze kupangana,
tujue tutamaliza namna gani. Na wakati huu mimi nasema ya kwamba timu Wanyonyi ndiye atavunja rekodi ya Nairobi. Lazima nipate kura milioni 1 na zaidi. Sawa sawa? Kwa hivyo hakuna kupatisha. Na umre wegosori ya gymnastic sensengima Morinari Watanabe ni gobono abeteka goswa sense ya Kenya abwasabeteka kwaliganiwa nekyomba bugene kamati ya Olympics National Olympics Committee of Kenya NOC yomanyakanta na Paul Targeta ni gochinga kichibono baba gukwanda mange enchera yogochikokinia egosori ya gymnastic aiga sense ya Kenya. So, gymnastics is top 3 sports in the Olympic Games. But so far, Kenya doesn't have a gymnastics federation. Gymnastics is a fundamental of the all sports. And Kenya need for the gymnastics federation and the gymnastics activity. Because this is good for the future of the Kenya's country. So now, Paul Humphrey is my friend. I told that was please make gymnastics federation, and they accept. And now we work together. I work with Paul and Humphrey is make developing for the gymnastics in Kenya. I saw that there's many kids in Kenya. They have a big potential. I think sure it's 2028 or 2032 you will get for the medal. Na boigo ebyombe byokogera mwanya bantu ni gubanyara gukora okorobekano gutinda se county ya Mombasa seri tukolelero igona na barokana kwe murunganiriye ogokina kwa magori y'ebintu byengencho ebono baganiriye serikali konyara kuligirengane yuni gochinga kecyo barokana ko moche serikali asege tambukero kyogokinia ebintu anamagori y'ebintu byengencho anane chindagira igobaganiye serikali kone kibuna magori y'endagira nkonyara kwirani wanse elikonyara gokonya umwananchi obotambe. Lazima wawape wa Kenya ridhaa kuweza kujikimu kimaisha. Tuko hapa kutaka VAT na pay zitolewe ama zisuspendiwe kwa muda hivi sasa kwa sababu wa Kenya wameshindwa. Tumeona wiki iliyopita polisi wawili wamejipiga risasi na kupoteza maisha yao. Tumeona Nairobi vile mtu ameingia supermarket kwenda kuiba chakula. Kuonyesha hali ilivyo hivi sasa hapa Kenya ni hali ambayo iko very desperate. Kwa hapa kuweza kuiambia serikali wafanye mikakati, hali sio hali huku chini. Watoto wanalia, wamama hawana kitu ya kupika. Tuwapatie nini watoto wetu wakati wanalia njaa? Bidhaa zile muhimu zipunguzwe bei. Mwananchi aweze pata chakula kwa sababu ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba kila mwananchi anaishi bila njaa. Na boigo ekyama gya Jubilee nigo kiabwatoka certificate gochiasa abarwanderia bali bagendrete kuri birugo bya gesiasa sobo chorio bonne bole bosio ase bali ban certificate ritukuria rero bono nigo babuligwe kone kibuna koendra bale kurariega ngaye kyama gya Jubilee ane kuraria enchira baguchiko bwatirana na kone kibuna nkorige bali chikura chinyinga chinsem aso konyara kumwakereko kumurebwe kyama gya ODM rera murodinga eligo chikobo murayo bwense ya oso gatano asobo chorio bone bole bosio nigo chinga kichibate abuna okubwatana na goso ime yazmio nigo kugochiko konya ko balenta na kubwatani abakenya bonsi. That is going to hit the ground, and every team we have given you the powers to go to the ground. Hatuwataki hapa tena, tunataka tusikie mkuu kule mashinani ukipeperusha bendera ya Jubilee na pia kuhakikisha kwamba Azimio ndio itakuwa inanoga kule. So we have a presidential candidate who is none other than Raila Amolo Odinga. Kuhakikisha kwamba hata pia kule Embu tumepata kura zaidi, tuhakikishe kwamba baba becomes the king. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Tumekuwa na mikutano mingi sana, hata kama wakati huu tunapoongea hapa kuna mikutano ambayo inaendelea ya Nairobi, ya Northeastern, ya mahali popote ambapo tuko na candidates, na tutahakikisha kwamba wakati tunapopata masikizano ndio sasa
tutakuwa tunatoa zile cheti, na najua kwamba siku ya kesho ndio tutakuwa na zile cheti mingi ambazo tutakuwa tunapeana. Leo kule Kirinyaga walisema kwamba wanataka kupelekewa kule kwao Kirinyaga, kwa hivyo tunawapelekea. Wale wanataka tuwapelekee kwao, tunawapelekea kwao. Kwa hivyo we are happy. Mwenchu muligiriria hinyoronsia ni gobono gendete kuyanyora goitera Ndizi TV obwansubo mugusi na bokandira gotobwatia ohetera sensemo ye mtandao ensemo ya Facebook tobwati buna Ndizi TV News na bagensemeri ya YouTube na bokotonyora buna Ndizi TV News mbyamono asogo chora gotengera Amayia Ensa Eyemo ya bono butuko na mangetwa kwaliganire tikorende chikoraga isato chia butuko buna botambe na ningira na SMS gaseri bwanyale kogo sansamuranira na ukomanyi buna gandire tobwati ruchinsemo chonsi isiko na ime yorongo rwagusi urutwabwatana nera kuroso mono wimanyererio igakorokwa Joshua utana yumuligire ko wakirambiye mono asogo chora gotengera Ndizi TV tiganja kromo sumali gabu kurende chikoraga isato tombera nanda tunyakole buna botambe retirane nkorokwa Vincent Onyancha. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire